Maharasi suksma matur. Inggih, uningayang titiang rikalaning kadi asapunika, ling Ida Hyang Pasupati. Né mangkin kawéntenan Ida Sang Maharesi matur suksma majeng ring Ida Betara. Polih wising Pasupati. Duaning sampun majanten polih pawisik Ida Batara Pasupati sané dahating luih utama. Raris Ida matur sembah. Tumuli raris kawéntenan Ida Sang Maraga Luwih matur sembah pangubakti majeng ring Ida Batara Pasupati. Melecat iyang Pasupati. Ri sasampun puput Ida Batara Pasupati ngicén daging pawisik Idané. Né mangkin Ida melecat jaga mawali ka jagat sunia. Raris Ida mabaosan. Tumuli ngraris uningayang titiang kawéntenan Ida Sang Maharsi maparidabdab duké punika. Maring sisiané Ida sami. Mungguing daging pidabdab Ida wantah katekaning sisian Idané makasami. Uduh Paman sisianing sun. Tumuli ngraris ngandika kawéntenan Ida Maharsi Markandéya. Uduh cening, kéto masih Paman sisian bapané. Bapa buin kala mawali. Nah, cening sisian bapa ajak makejang. Né ada nyén nyet bapa. Jaga mawali bapa nabdabang jagat Nusa Dawa cening. Nabdab jagat Nusa Dawa. Mungguing sangkaning sapatitah Ida Batara sané luwih utama. Nika kemahawanan bapa jagi mawali nabdabang jagat Nusa Dawa mangda prasida mangguh kadirgayusa cening. Aduké Maman kala mangiring. Nah, né jani ada nyén buat pitakén bapa marep kapining cening. Nah, ada kakeneh ceningé jaga ngiring bapa mawali né. Lautang matur kén bapa. Nah, lautang, lautang cening, matur, matur kapining anggan bapané cening. Genep pamané sujati. Kéwala ada nyén buat pangidih bapa marep kapining cening. Kéngkén nyén keneh ceningé. Wiakti orahang, orahang pang saja-saja. Cening.